Puilano khapang takhuk tei bukhuk chini koktwmani koktwma lamsogo. Koktwma rok wngkha 8 tarik December ni salo khoroksa Tiprasa police officer bwtharna naijak sakba choprop dagar khaijakha. Phiyaba khaijakmani koktwma rok wngkha current chwngya, current somoi mote phaiya hinwi aroni amchaini bororok current department o thangwi wngkha. Aphuru police officer rok khwnawi thangmani yagulo bono choprop naikha, bono naikha. Phiyaba choprobwi maliya, bini logio police officer phaimani bagwi. Paithago current department ni gari rokno borok sukruk bukruk khwlaikha aroni wanjwi rok. Phiyaba paithago tei current department ni je samung tang tongnai bono bo bunani tongnani naikha, tai police officer no bo bunani tongnani nai choprop kha. Phiyaba kisa thanai salsa se khoroknwi Tiprasa kok tongmani. Puila se paithak naitong ni bureau report chini kok tubui. জল পাই না, আমার দোকান দেওরা রাস্তার মুখ পর্যন্ত, দেওরা চিনি বাগান কারেন্ট নাই, ভগবাননগর কারেন্ট নাই, আজ 4 দিন হয়েছে, গাড়ি কাইল 2টা লইয়া আইয়া ঘুরে ঘুরে আইয়া 2 মিনিট কারেন্ট রয়েছে না, গেছে কি কারেন্ট? বাকি বাদে রাত 10টা না 11টার সময় আইছে, আইয়া 10 মিনিট রয়েছে, আবার গেছে গিয়া। এই কারেন্টের ব্যাপারে আমরা ইয়ে করি আর স্ট্রাইক ডাকছি। কারেন্ট আর জল, কারেন্ট আর জল। কয়দিন ধরে জল পাইতেছে না? আজ 4 দিন হয়েছে, 4 দিন। আপনারা কি জানাইছেন নি? আমরা জানাই যে ফোন করলে ফোন রিসিভও করে না, ফোনের ইয়ে তুলে রাখি দেয় পাওয়ার উপর। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা এখন কারেন্ট চাই আর জল চাই।